Hello loite ho, welcome back to another video. Na hinkhoa nabol jouse losam a, lolhing lel a, bolkhel dan ana kisah am? Na kisah le tua thusim kahin sei ding hi ana ven, kitilkhouna tah khat ahin, moral story hoitah khat ahi. Tunia thusim ihin sei diu chu ahile Life of Pi. Pi kiti gollhang chapang khat hinkho mandan ahi. Ahile thusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun Pi Patel chu ana upa tan ahi. Reporter khat pa toh kihoulimin, reporter pa chun, Pi, nang hin thusim nal tahtah nanei e tiuvin, neihin seipeh thei dem na hinkho chungchang ati tan ahi. Chuphat chun Pi in jong, hinge, tin ahin sei tai. Reporter pu, kei hi kaneo lai a hi mi meisan tah khat kana hi. Kapa neo chun Piscine Molitor kiti swimming pool khat ana nei in, ama chun niseh le lai mun a chun eipui jin, twi a kije ding dan eihil jin, hiti chun swimming pool sunga chun ile lut jin ahi. Ibol lai tah chu ibol ham itile hinkhoa hi ipi ito ding akisei thei poi. Chea chu mi jouse hi training phatah lah angai in, kije dan jong het angai tia. Hitia chu twi lah a ile lutna kije dan eihil ji ahi. Ahinla kei chun swimming class kachai teng le chun hiche swimming pool panga chun katou jin lekha hi kasim sim jing ahi. Kaloi ho hin kamin hi Pi Patel Hindi pao a ahi jeh chun einuisat uvin, Junche Hat pu te English a eiphin jiuvin ahi. Chuphat chun nikhat kadingdoh in kamin hi Pi Patel ahipoi, Pi Patel. Maths a circle measure bolna 3.14 a pat a kipan a bei ti umlou ban nei chan blackboard dimset in kajih lhan ahile, chunia pat chun teacher ho jah le kaloi ho jah jong kachang in, chunia pat chun kamin chu Pi akiti tai. Keiho India a kachen nau hi ahile Puducherry ahi. Lai hin foreigner la tam jeh hin English ngen a kakihou jiuve. Kapa hi itah hi ju nei ahi jeh chun ju lettah khat anei in, Eden Garden abang in sa namkim hilai ju a chun akoi in ahi. Kanu hi ahile houkhohsa mi ahin, hiti chun kaneo a pat in Hindu ho hin eihin tilkhou jin ahi. Jan seh jongle ka imut ding kon seh le Hindu Pathen ho, Ram Krishna ho, umchan ho, chule thusim ho, neo lai thusim ho eiseipeh jin, kangai ngai ji. Kanu naseina Hindu te Pathen Krishna chu achapang lai in nel ding hi ane in anun aphoi in ahi. Anun lahdoh pi ding tia akam aga kahsah le, anu chun akam avet vet chun van thamjol a ahsi ho, planet ho dimset amu e atin ahi. Ahinla kanu in Hindu te ho ijat eiseipeh vang chun kei hin hou dang dang jong kahol thim in, hiti chun Islam a namaz ho jong kabol in, Muslim pangal te Pathen jong hi kahou in ahi. Chuna chung chuna chun nikhat jong eiho in a kagalut in, church a kagalut in, hiti chun Father pa toh kakimuto in ahi. Kadang achah e kati le Father pa chun, hiti chun khontwi khat eihin choipeh in, aphai nadangchah thei chu, idangchah thei le van a kimu e, tahsa le lhagao a hile tin eihilchen in ahi. Hiti chun nikhat jong chu Christian te bang hin bu neh ding kon in kaga tauvin ahile, kapa le ka inkote chu ahung noi tauvin ahi. Chuphat chun kapa chun nuijat toh pho toh eihin kom in, Boipu, ibola Pathen jouse nahou a natahsan dan ham o? Abon a natahsan soh kei le khat natahsan lou chu umlou ahitai. Chea chu thipchan in khat joh hi kitahsan in lang, khat chu phaten hou le chun nanga dinga vangphatna le khonunga natahsanna dindetna khat joh hiding ahi, tin eihil in ahi. Ahinla kei chu kadeu pon kapa koma chun Pathen hi adih pen hi kahet nailou hin, chea chu abon a kahou hi, adih pen pen hin kagenthei teng le eihin kithopi ding ahi tia kabol ahi, ati tan ahi. Nikhat ka upa toh chun kaju uva chun guhthim in kache lhon in, hijeh chun humpi hangsan tah khat Richard Parker kiti pa koma chun kaga tou lhon in ahi. Kei jong kalung asen, saphe lettah khat hi kaga pen, naicha kimutopi ding katup jeh chun kabol in ahi. Hileh ti chun ama jong chu ahung nai nai in, sa kilah ding kon hin kapa hung in phoh kit in eiphoh in, iba ti sahem tah chun akoma nache na ham? Natong kha hen lang namat kha le nadah a nakai a nachil thang a kichepna nanei ding, anchah nanei ding nahet lou ham? Chapang chavei. Chutah hin kicheh thei, tukal nung bol hin tin eiphoh in ahi. Phat hung che chen le dongma kahin nei tan ahi. Kadongmanu chu lam them ahi chun alam vet toh khong khet chu kakop jin. Hiti chun pasil ho le ngaipha vet chu katho in ahi. Nikhat jong chu kadongmanu chu kapa ju a chun kapui phei in. Hiti chun kapan eihilna bang bang chun humpi hi ikivet le aphatna pha toh kilou ahin. Hinla agilkel teng le sahing ahing ne ahin. Mihem jong atha thei, akhoh akhoh ahi tin kapa seisei chu kaga seipeh in ahi. Nilhah khat an kaneh khom pet toh hin kapa hin houlimna khat ahin nei in, ahipoi hiche India hi dalha tau tin, hiche Canada lang hung kijou taute, ju a sa jouse hi tol phei ute, ati tan ahi. Hiche kajou chun keijong kalung adong thei lheh jeng uvin, ahinla kapa thusei hi chun kanial ngam pouvin, aphat phatna dingin hinge hinge katipeh tauvin ahi. Chuphat chun keijong kalung ahel tan, kadongmanu koma chun kaga chen achaina dingin, kei ngeingei, Kapa in Canada langa che taute ti kadalhah ding ahitai. Ana lunghel hih in, kahung kit thotho ding katipeh tan ahi. Ahile tin hiti chun Canada lang jon chun twisanglen chunga kongpi lettah khat chun kahung kitol phei tauvin ahi. Hiti chun kalung ahel in, inlang chu kagal vet in ahile kanu chun eihung lhem in ahi. Jan in an ne dingin kakitol phei uvin ahi. Meihonpa chun mei chu ahin soh in ahile sa ngen, sa le nga ngen ajao tan ahi. Ancha mei jao lou ham, keiho hi ancha bou ne, sa ne lou kahiuve katiuvin ahile, buhonpa chu ahung lunghang in, hiche lai hi nei nou nei sah ham, akihon hon hi thitchan in neuvin atiuvin ahile, keiho jong kalung ahang behseh uvin kakinah louvin, hiti chun chuni lhah chu an ne louvin hi kaum tauvin ahi. Chuni lhah chu vangset umtah in huipi gopi ahung kitho tan, ka jahas kong u chu akhot chim deh gu tan ahi, huipi gopi chun. Kahung kaga potdoh in ka inkote kakou le la khatcha kimu talou. Chuphat chun kei jong kakimai lele in achaina in life saving boat khat a chun kachomdoh in, ana ana in twi lah chun kakichom lhan. Tichun kong neocha chunga chun kaga toudoh tan ahi. Phat chomkhat jou chun kong lentah chu ahung kibung tan, ahung lhumlut pai tan ahile, kei jong ilhoh kara jengin twi lah chun kalenglut jengin ahi. Chupet tah chun Titanic film u kageldoh in, hiti chun ahung kathimil in ahi. Hinla phat chomkhat jouvin kahung kijidoh nana in kong lang chu kahin del in ahi. Khovah chan chu hiche kong neocha chunga malanga chun kakikhai ngeh ngeh in, hiti chun khovah kangah roh tan ahile, hui le go jong ahung thip tan ahi. Kei jong thinang chin in kahung kijidoh in ahile, kamalang chu kaga ven ahile, kamasang laitah chun vo kara zebra sakol pol khat hi ana lum geh geh in, akeng ana kisukhai in ana chat thei pon ahi. Ahinla chupet tah chun anoi lang ahin ngeihang tah khat heina hi ahung lhaidoh in, kakidel lhon in, kei jong inehdoh ding phat chun kakichan, jou langa mol kanga kikhaina langa leh langa chun kaga kikhai kit tan ahi. Kei jong kakicha val behseh in hiche ngeihang chun inehdoh ding phat chun hiti chun kakikhai den tan ahi. Kakikhai khai le gal a kon chun Johnson monkey khat hi ahung in, ahung kihot hot in kong chunga chun ahung todoh chet in ahi. Jan in heina chun hiche sakol pol zebra chu anedoh tan ahi. Hitia chu anen un hon phat chun Johnson monkey orangutan chun adel lut in akidelpin heina chu avoh kit in avon ahi. Ahinla hiti chun ngeihang jong chu ahung kile tho tan, hiti chun ngao tah chun akidel lhon in chu thei jeng lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiche jongpi chu ahung thi tan ahi. Hitia jongpi atha phat chun kei jong kalung ahang tan, hiche jong thatpa ngei chu jep lih ding kati tan ahi. Mol kakiman a kajep got tah le anoi langa pat in humpi chu ahung lhaidoh in ngei chu athat tan ahi. Kei jong hoilang tha le mama humpi kamu phat chun kachom mang dih chan in vo kara kanung jam in hiti chun humpi jong chu tha dingin eihin del kit in kei jong ana ana in anoi langa chun kakichom lhan. Thil themkhat tah chun ana ana in life saving boat chu kadalha tan, aning langa chun kapangchah khen kakitwi lah chun kakijep tan ahi. Hiti chun nai thim thim in kong tah chun kikhen behseh louvin khao a kahel chah khen aning ning a chun twi pang a chun kakijep lele tan ahi. Kagilkel phat in thil kapohdoh themkhat ho chu kakho jeh in kane tan ahi. Kathil neh ding ho chu kavet le ni thum kiphah na kham ahilou phat chun kei jong hiche kong sunga chun lelut ding idea policy kagong kit tan ahi. Lut ding kati le humpi chun apangchah khe kit in kei jong kakicha val behseh in kahung le chopdoh kit tan, humpi chun iman kha dih chan in ibot tal dih chan in ahi. Jan hung hin kho hung jing tan ahile lha jong ahung vah tan ahi. Chungchon lha chu kaven ahile vahset jeng in lunghel hel akai thouvin, kanu kageldoh in, ka inkote kageldoh in, kanopsah lai nikho chu kagel in, kagenthei nau chu kageldoh le kakap jeng tan ahi. Ahile humpi in ngih kit in ahile kahung kin kit in ahi. Jingkho hung vah kit tan, niso emsel hoi chu hung soh kit tan ahi. Kei jong kakigel gel in ahile, hitia kaum le kamoh thi thi jeng ding ahin. Hitia kamoh thi thi sangin kinepna khat kinei hen lang kihing hen. Ipi le kithopina kihol phot ham katin. Lekha khat chu kaladoh in, bottle khat na chun kithopina letter ho chu kajih in. Twi lah chun koi tabang khat amu kham le, hin holna ding tin kabol in ahi. Kong lang chu kave le humpi kipah tah a tou chu kamun, kei jong kalung ahang in, chubanga hangsan a ama ho deldoh a eiot lut ding ahi ti, kong chu lo ding ahi ti, policy kahin keng tan ahi. Lekha iti twi lah a i um teng le ichanga hin ding dan ho chu kasim in, tichun plan ngamat ding dan ho kahin jil tan, humpi jong chu kahin nodoh tan, ana ana in kong chu kei chun katou pha tan ahi. Humpi hangsan tah chu kanolha tan twi lah a chun, hiti chun ama chu kisai ngeh ngeh jeng in twi lah a chun panpi ngai in aum tan ahi. Kei jong kalung ahang in jep lih pei pei ding tia heicha chu kilah a katuh lih got le, kagel gel in ahile kalung ahung se kit in, kitha da tai, athi nom nom kithi hen tin, donse louvin hiti chun kong sunga chun thipchan in kaum kit tan ahi. Hiti chun Humpi jong chu kong panga chun abeh kheh kheh in panpi ngaicha tah in aumin hinlah kadon pon ahi. Ajing hin kalen kama chun nga khat a-oh in kei jong masanga imacha that ngamlou pan chene pa chu neh ding tin nga chu kahin that tan ahi. Jan hung kit tan, chungchon la hung vah kit tan ahi. Twi noi langa chun avah chep chup jengin pathil thilsem kidang twi a cheng, ngalen tahtah hung kamun. Kidang kasa thei lheh jengin ahi. Hiti chun phat chomkhat jouvin kei le kei jong kana kilhim tan, kana mulha tan ahi. Hiti chun jingkho hung vah tan ahile Humpi hangsan lang chu kong sunga chun alum kit tan, kana umkhom kit lhon tan ahi. Hinlah ngate dimset in ahung lhai lele jeng tan ahile keini jong kakino chengin nga ho chu kaman lhonin jing le thai a neh ding tin khut chengin kalo khom lhonin ahi. Humpi jong chu agilkel toh ahile nga ho chu alo loi loi jeng, ane loi loi jeng tan ahi. Ken jong hiche nga ho chu banai chan khat le khat in kathat in ahingsan chun kagilkel val toh chun ahingin kane jeng tan ahi. Masanga an chene pa chu tuhin nga ho kane tan, kahung hangsan tan. Hin di dan, twi lah a changa hin di dan ho kahin jil tan. Nasatah in chungchon a chun Humpi jong chu iti hangsan lheh jongle Humpi iti lo a hil ding ham ti ho chu kajil tan ahi. Jan hung hi kit tan, hiti chun twi lah chu kaga ve kit in ahile, kanu mel lentah khat chu twi lah a kilet det det chu kamun ahi. Kei jong kalunghel toh kakichat toh katija val behseh jengin, hiti chun lekha chun kanu kalungsetna kangaina thu, ka inkote kangaina chungchang ho chu kajih lha tan. Hiti chun panpina kathumin kapeng jeng tan ahi. Panpina nopna ding hol a kapen laitah chun huipi gopi hung kitho kit tan, nopsah le ama gentheina chu hung kibe cheh cheh jengin, huipi gopi chun eilhoh mang dih dih in, kong tah chun kakikhen dih dih jeng lhon tan. Humpi jong chu hiti chun alhoh karah jeng tan ahile, ama jong achol mama jeng tan, alel lheh jeng tan ahi. Humpi chu banga hangsan hat jong chu alel val behseh jeh chun, kang kang in hung kithol in, kaphei junga chun hung kikhap in, thi dingin aum tan ahi. Kei jong kalel toh ahile, imacha kasei ngam tapon, hiti chun thipchan in keimun, chung Pathen kei hinkho nalah ding jongle, la jeng tan tin kataovin ahi. Le chupet tah chun hetphah lou island, twikol gam khat ahin kalhung tan. Kei jong hampa jung ho kamu mu chun kane jeng tan ahi. Kei seh seh kahipon, Humpi jong chu agilkel val behseh jeh chun gamla um jupi te chu khat khat in akiman in ane tan ahi. Hiche island chu kakhol chil in ahile nop kasa lheh in ahi. Alaitah chun twi chimset khat hi aum jin, twikol a chun kakijep in nom kasah behseh in, van gamei jeng hiche vang hi. Sottah um den ding, lai chen den ding ahi tin kakigel in ahi. Ahinla kalunggel banglou tah in jan khat hi hiche island a twikol kikah a nga tamtah um ho chu kavet vet le, nga lentah khat ahung lhai in akam dimset in ahin bah in ahile, kei jong ibah kha dih chet in, kathi dih chet in ahi. Adan hiche lai mun a twi chim chu mo um um hilou a, nga changpang, nga len ho changpang dan a um ahitai. Chuphat chun kei jong kakicha val behseh in hiche island chu dalhah ding ti lunggel kahin nei kit tan ahi. Hiche island chu gal a pat a iga vet le, mihem lentah khat tahsa imu toh kilouvin ahi. Ajing jingkah hin kong umna lang chu kahin jon tan ahile, Humpi jong chu ana chim thim dan ahitan. Kong sunga chun ana kitung gih gih in, chuphat chun kei jong apang lang khat a kading in, hiche kong chu kahin tol pan kit tan. Ama ban journey makhu ding chu kahin jon kit tan ahi. Hiti chun phat chomkhat pi hi kahin tol, kahin tol kit tan, ni phabep jou hi kahin tol lou hin, ana ana in twikol pang khat hi kahin lhung kit tan, gam khat hi kalhun lhun chun kei jong kalel behseh in kakithal se jeng tan ahi. Kei seh seh kahipon, kahin kilhonpi Humpi jong chu alel behseh jeng in, hinlah chop lhah lhah chun kinunghei lou hel in gamlah chu ajon in, khatvei chang ihin nungvet pon, hiti chun gamlah chun amang jeng tan ahi. Kei jong hiti chun kaleng kaimu den jeng tai. Hinlah phat chomkhat jouvin hiche gamlah a um cheng mipi ho chun ihin del lut uvin, ipi nati ham tin ihung ve uvin ahile, kei jong Humpi chu kaven ahile, kalainat behseh in, imacha seilou a idalhah phat chun kakap in kapeng jeng tan ahi. Hitia kakap vang chun kalel chu ahet jeh u chun mipi ho chun doctor lah eipui uvin hospital ivetsah tauvin ahi. Doctor lah chun kei jong hoilai kagei ham kahepon, hinlah mi ni hin thudoh dong dingin ahung tan ahi. Aman chun ipi nati a hoiya pat a nahung kipat na, na story hin sei in tin, hiti chun idoh phat chun kei jong ka story chu kaga sei in ahile, katahsan poi ati lhon tan ahi. Chuphat chun kei jong kadonbut in, natahsan lou le kei hinkho chi dan, ka hinkho thusim mai mai in la lhon in lang jih lhon tan. Hoijeh a chu nadei jo lhon am tin kadong in ahile, khat teni jong sa ho toh nalhat khom ho thusim joh chu kadei joi ati lhon phat chun, hiti chun sa toh kalhat khomna thusim joh chu kasutsah tan ahi. Chuphat chun thudoh dong teni chu lungdong tan ahile, nahinkho chungchang ahile sa ho chun ipi vetsah in ahitam tin adong lhon tan ahi. Chuphat chun pa in adonbut in, kahinkhoa mi phalou ho, kagalmi a pang ho chu heina ngei chu ahiuve. Chule zebra sakol pol chun ipi vetsah am tile, kahinkhoa decision, kalahna ho, jat chom chom a lunggel kaneina ho, hiche ho chu avetsah e, ati kit in ahi. Chule hiche ngeihang toh kidel jong, ahiloule ngao chun ipi vetsah ham itile kanu avetsah in ahi. Kanu hin higenthei ding, ihahsat pet le bou, ama bou hi eia dinga thingma pang liu, pang ngam ahi, ti avetsah e. Chea chu Heina tah chun, chuti kidel a, thi chan geiya pang ahi, atin ahi. Chule achaina Humpi chun ipi vetsah ham itile keima lungchang hi avetsah in ahi, atin ahi. Kei hi apha toh kilou vanga hi kakhoh tengle Humpi banga hi kasunga hi mi that ngam, ka mi dep louva bolchah ngam kahi. Chea chu hinkho a jong hiche lolhing in kabol katoh khat success ahi tile hiche lungchang kinga chu bol ngai ahi. Achuti loule lolhinna toh gamla tah a um ding ahi, tin asei in ahi. Chule island lentah khat, mihem toh kilou khat ahin dalha hon chun ipi vetsah ham itile, ihinkhoa ingaicheng a thi ho vetsahna ahi. Amaho chun ihinkhoa hin panmun lentah atuh nauve, hinla amaho chu athi taitai, lunghem a ikappipi le ahung kikaplih thei ahi. Chea chu kappipi talouva, ache chu ache taitai, masotna, maban journey jot kit ding chu ahi. Chule hitia mi athi ho hin isopi inko hin goodbye chang seiman louvin, Tiger bang chun adalha ji tauvin, kikhen ji tauvin ahi. Chuchun leiset hinkhoa hin phat chomcha bou hung kipeng in, chang chu gentheina ngen, hahsatna ngen ahin. Insung mi ingaicheng tah jong nomin akilengkhom man poi, chomcha ilenkhom joule bye bye chang kiti man louvin, thina kol ni asuh in kikhenna soh jeng tan ahi. Chuchun Humpi bangin hangsan in lang, gentheina hahsatna thoh ngai ahi, ti hinkho vetsahna hiche film Life of Pi hung kisem ahi. Hello, loite ho, tunia thusim chomcha iseinau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong in ahi. Abana kimu kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.